Para king kapasalamatan at kayaduanan ding makatuki at ding karelang pamilya. Monri and Marijo Marquez, Pablo and Reynalda Giao, Cons and Bless Apimwar, Richard and Jane Giao, Elaine and Minnie Lagindanum, JR, Kate, Irene Dabu, Jello and Benis Lagindanum, Manuel, Epifania, Doc Mike, Lisa, Marvin, Cherry, Mandrick, Micaela and Liangco, Michelle and Prince Tamundong, Erich Douch, Kennard and Anna King, Juanito, Jaime, John John, Jolly, Javier, Melchor, Clarita, Ryan and Mau David, Melay and Bong Danan, Melody and Mike Mendoza, Victor and Bensi David, Santiago, Joe and Nereo Tantenco, Santiago, Pangan and Paharin family, Marilu and Rex Resplandor, Elena Castro, JR and Jonah Cancio, Romeo Cancio, Rodrigo and Regina Ocampo, Chito and Irene Between, Lilia Perez, Divina and Oscar Setasate, Lynn and Sayuri Itsuka, Natividad Alonso, Iris, Jomai and Enzo Sagmit, Josephine Santillana, Sarah Jane Kembao, Between family, Dimalanta, Sanchaliana, Sagmit, Giao, Ocampo and Dizon family, Chris and Dan Barrett, Norma Torres, Tony Hinco, Cora Garcia, Marieta Herrera, Mel, MC, Glady, Remedios, Salalila, Mike and Marisa Robinson, Bert Hinco, Ernesto Mendoza, Coronel and Lozano family, Mendoza family, Vivas family, Areza family, Lai family, Dizon family, Victor and Susana David, Rudy and Sylvia David, Christopher, Zenaida, Risen, Nicole Cuenco, Remedios Taruk, Florentino and Melba Suba, pamilya ng Ando and Josie Quinto, Jensen and Mina, Jenica, Minea, Crystal, Micaela, Clark, Jacob, David family, Manila family, Pilar Ocampo, Eleuterio and Gloria Ocampo, Rodolfo Manifort, John Steven and Kathleen Manifort, Sudi Grace, Aisel, Jade and Thea Ocampo, Dean Enrique and Joy Ocampo, Fidelito and Fatima Judith Reso, Eduardo Pamintuan, Jacob, Joaquin, Bianca and Justin Pamintuan, May Tony, Randy and CJ Febrero, Maricar and Kim Juan and Marciel Maniago, Cuenco family, Balen, Serrano and Malig family, Juanita, Melissa, Jamie and Asmin Serrano, Jerome Malig, Jade, Janela, Erwin and Erwina, Wenceslao Canonero, Carolina Manaba, Carmelita Kayanan, Henry Kayanan, Joel and Daisy Ridare, Ignacio David, Consolacion David, Ireneo Canlas, Fernan and Cristina Clemente, Ibes family, Nulud Bondoc family, Manuge Hernandez, Sabado Liangco, Salonga family, Gosum and Calderon family, Tony and Revi Sahagun, Aniba, Alvin, Adrian, Abigail Sahagun, Nix Reyes, Josefina Ramos, Ben and Susan Sahagun, Manding and Marisa Sahagun, Emil and Lorraine Sahagun, Nelson Kayanan Gilas, Gosum family, Gavin, Jasper, Aslag, SJN, Lena David, Mary Sofia and Leonard Andrew, Cecilia and Joseph Hinco, Reina and Milo Evangelista, Frankie Hinco, Rosalinda and Orlando, Adela and Monching, Teresita, Colin, Jimmy and Mary Louise Bitug, Gertrudes Velasco, Evelyn Yabut, Agnes Malaluan, Laika Dayan, David Hill and Emeline Mendoza, Geraldine Limpin, Maria Leonie Yumang, Marlene David, Chito Gosum, Caroline and Jen Rin Hinco, Nino and Leonisa Aquino, Eduardo and Rosario Gilas, Robin and Chit Angeles, Nedi Macalino, Cherry and Simon Nathan, Leah and Ashley Gosum, Kate Gilas, Jose and Yolanda Yusi, Kevin, Maria Angela and Lord Ken Diala, Manlutak Quinto family, Maria Auring Sila, Puring, Tess and Lenny, Chit Navarro, James Owen, David, Rex, Arlene and Otis, Rayleigh Laksa, John Alfred, Alfredo Kayanan, April and Anika Aliana Kayanan, Mercy and Chep Rabadon, Asmin and Bong Minabes, Romeo and Tess Lasco, Francis Lasco and family. Galang, Marivic Dungo, Jude, Charmaine Rodriguez, Muñoz family, Leonardo family, Jesse and Cathy Rodrigo, Jade, Charm, Junjun and MJ Manlulu, Manlulu family, pamilya ng Apong Ading, Aguilar family, Romeo and Grace Alonso, Rangely Roma and Regina Nulud, Lisandro and Lynn Jan Bondoc, Joan Salonga, Peter Sabado, Nemencio Manilay Jr., Celia and Baisel Borlongan, Dionisio and Rodolfo Cuenco, Nova, Niel, Nisha, Nicole Ocampo, Jolan and Alan Pineda, Sally Santos, Angelita Angeles, Cian and Charlene Dizon, Carlene Dizon, Candida and Edward Miguel. Para king malagwang kapaldanan di Paul Christopher Pineda, Desmond Malik, Fernando Ramirez, Bonifacio Malik, Ernesto Mendoza, Tom Laksamana, Minerva and Jomar Kembao, Esther Parungao, Marina Osorio, Kate Villar, Robert David, Wenceslao Canonero, Florencio Lozano, Lota Salenga, Estrelita Soriano, Orit Obstin, Jordana Mesiti, Alfonso Nuque, Santiago Tayag, Glenn Nuque, Richie Rivera, Joseph Gosum, Henedina Between, Beata Canonero, Benedita Amante, Ines Torres, Joel Tubig, Ines Gosum, Cirilol Cuenco, Purificacion Gosum, Sita David, Martha Sevilla, Joel Gunlao, Glenda Ocampo, Ace Torres, Consuelo Mendoza, Amado Ramos, Celerina de Leon, Noel Limin, Jesus Limin, Telma Rodriguez, Joseph Ferrer, Lucia Flores, Yoli Tayag, Ricky Lusung, Gloria Lopez, Jairo Franco Labitag, Minda Miklat, Maria Teresa Pakatkatin, Lani De Jesus, Lucina Taruk, Alfredo Roque, Clarita Gosum, Claudia Almario, Rita Chonco, Anthony Gosum, Nenita Cangco, Edna Setasate, Danilo De Malanta, Irene Between, Reynaldo and Francisco De Malanta Jr., Antonia Roque, Roberto Alonso, Divina Setasate, Perfecto Montances Sr., Lou Montances, Rose Roman, Andre Lou and Leslie Pineda, Al and Lisel Bitug, Moy and Ivy Bitug, Faith and Hope Bitug, Erich and Joy Carlos, Hans and Jade Carlos, Ana Marie Parbo, Sean Paul and Ellery Claire Malit, Severa Rivera, Benvenida Ocampo, Virgilio David, Constancia Sapendante, Aiden, Jerome Mendoza, Romeo Hordon Alonso, Federico Sabado, Francisco and Maricel de Malanta, David, Eli, Romualdo Tayag, Eros, Yui Calma, Francisco Miguel and Arcilia, Corazon Evangelista, Jan Aquino, Dina and Ignacia Evangelista, Salvador Pangilinan Jr., Mario Garcia, Antonio Camacho, Jane Caburata, Marsing Lagman. Para king kapayapan ding kaladua da di Alberto Tito Lourdes, Bernardo Hayden Leonila, Heidi Ersenia Honorio Magdalena Emmanuel, Angelina Celedonio Gertrudes Cesar, Rogelio Oscar Angelina Francesca, Precious Angel Ruben Ernesto Among Jess Mariano, Lourdes Leonila Eloy Dante Jesus Dayag, Jerome Maria Julian Simeon, Lauriana Felino Salome Jose, Jose Tungo Sr., Isabel Gonzalez, Clarita Almario Domingo, Anacleta Angel Amparo Felicidad Melanio, Paulino Patricia Among Jose Giao, Dr. Bienvenido Antonio Florentino Loreta Pedro, Cecilia Julio Julia Medalla, Hamilcar Rene Rosario Flora Melchor, Leonila Constancia Froilan Quintin Jr., Quintin Sr., Belenciana Roberto Belen Dominador Cristeta Antonio, Maria Emerenciana Marcial Trinidad Roberto, Mirihilda Lebrada Rodencio, George Nenita Miguel Pasencia Cecilia, John Annie King, Loreto Corazon, Jerry, Danilo, Cora, Nuring, Pido, Joji, Ronnie, Jesse, Tony Boy, Humbilina, Among Popong, Pedro, Caterina, Ernesto, Milagros, Zoilo, Catalina, Gregorio, Mylene, Magdalena, Eufrosina, Francisco, Gloria, Meliton, Michael, Manolito, Diosdado Sr., Magdalena, Maria Lydia, Herman, Marcela, Alejandro, Irene, Demetro Sr., Demetro Jr., Ines, Lamberto, Crescencio Sr., Crescencio Jr., Victoria, Ernesto, Zenaida, Dolores, Damasa, Cosme, Marcelina, Carmelita, Noel, Takeshi, Nestor, Hilarion, Roberto, Cristina, Nestor, Ponciano, Juanita, Nenita, Romeo, Edward, Romeo, Susing, Marcelo, Filomena, Mila, Serapin, John John, Antonio, Santiago, Andrea, Socorro, Mendoza, Marcelino, Corazon, Erlinda, Emerita, Roberto, Joel, Loja, Angel, Aisa, Rizade, Juanito, Erlinda, Agustin, Mariano, Luz, Angelina, Jemo, Josie, Leonardo, Pasita, Rita, Doy, Lino, Lot, Dison, Paquito, Hermenia, Crisanto, Paula, Sardonia, Vicente, Carmelita, Jesus, Juana, Pedro, Carmen, Trinidad, Roberto, Ruben, Jeneline, Baby Clark, Juliana, Fernando, Honorata, Bernardo, Agustin, Erlinda, Melanio, Laurentino, Arsenia, Ernesto, Marcelino Jr., Trinidad, Benito, Zenaida, Ricardo, Alfredo Sr., Maria, Catalino Sr., Armando, Marcelina, George, Michael, Josephine, Enriqueta, Leonor, Bernardo, Nicodemus, Norberto, Crescencio, Raimundo, Maxima, Francisco Sr., Carlito, Primo, Mario, Lucia, Roxanne, Archie, Resgie, Reynaldo, Martin, Dominica, Jeronimo, Pablo, Victor, Melquisedes, Belen, Benicio, Corazon, Aujomar, Tiburcio, Lina, Jeronima, Petronila, Felix, Mariano, Angel, Maria Luz, Leonor, Lucila, Caleb, Lorenzo, Jel, Santiago II, Juanito, Sixta, Juan, Anotalia, Norberto, Mark, Anthony, Billie Jean, Anastasio, Apolinario, Peñaflor, Pening, Maxima, Zoilo, Flor, Virginia, Alfonso, Crisanto, Julieta, Jemet, Bong, Doming, Dinga, Dolor, Eddie, Raquel, Leonardo, Dominica, Panfilo, Rosario, Pedro, Purificacion, Lucina, Angela, Victor, Juana, Gregoria, Jose, Pasencia, Restituto, Zenaida, Lourdes, Dolly, Noreen, Rizalde, Rufo Senior and Junior, Maria, Francisco, Dominador, Veneranda, Adolfo, Juanito, Rosario, Dado, Mario, Miguel, Edgardo, Dominador, Antonio, Romeo, Imelda, Florentino, Cirilo, Pasencia, Consorcia, Flora, Rodolfo, Estelita, Glenn, Ines, Inocencio, Cirilo, Milagrosa, Apolonio, David, Policarpio, Rosana, Paulino, Giao, Virgilio, Ramos, Julieta, Pablo, Josefina, Antonio, Aurora, Nam, Yun, Pablo, Romeo, Perpetua, Hilaria, Fernando, Feliciano, Carlos, Fernando, Kesia, Beth, Cynthia, Lourdes, Ruben, Montana, Rafael, Ria, Eddie, Alex, Arnold, Angelo, Felix, Rufo Senior and Junior, Daniel, Nenita, Melchor, Joel, Harolin, Isidro, Carmelita, Jenny Bell, Prudencio, Rosa, Jolan, Pacifico Senior and Junior, Estrella, Felipe, Gemma, Magdalena, Marisa, at ding maldang kaladwa king purgatoryo, lalung-lalu na retang ala nang makaganaka karela. King lagyu na ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing kapayapan at tula ning Ginu tang Jesucristo, ing lugud ning kayang Indu i Maria, ing Indu ning Dios, manatili kekayu ngan. At keka antimurin. Kaluguran kung kapatad, kaniti pung mumunang aldo ning bayung banua, malugud talang ganakan ing milabas a banua. Ding grasyang tinggap tamu, ing pakalulu ning Dios para kekatamu at karing familia tamu. At sinopan na katamu alampasan yang alang kasasagulan ing milabas a banua. At manyad tamu pung sikanan ampong grasya kaya na sana antabayanan na katamu mu naman niting bayung banuang pigkalub na kekatamu. Anyaduan tamung bendisyunan na la ring familia tamu, ring intensyon tamu, at ding New Year's resolution tamu. Tahimik ta pu saguling pasalamat at maus king Dios a Ginu tamu kaniting bayung banuang regalu na kekatamu ngan. Ginung Jesus, Anak ning Dios, meging metung ka kekami, ban gawan mu keng anak na ning Dios. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Jesucristo, dininan mu keng metung a bayung banua, ban migit da kang matikdang asuyuan. Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ginung Jesus, iyugne me kekami ing kekang obrang mikakabus king tau. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata sana king bie alang angga. Amen. Amen. Abe-abe tayu pu ngening purian ing Ginung Dios. Gloria, Gloria in excelsis Deo, et in terra, et in terra. Deo, et in terra, et in terra. in excelsis Deo, et in terra, et in terra. Gloria in excelsis Deo, in terra, et in terra. Gloria, Gloria in excelsis Deo, et in terra, in terra. Gloria, Gloria in excelsis Deo, et in terra, et in terra. Manalangin tamu. O Dios a Ibpa mi, ing mumuna ming gawan kaniting bayung banua, wa pin ing mitipun kami ban pasalamatan da ka. Kambe nang Maria, pagmulalan mi ing pangabait ning kekang Anak, at kayabe ring pastul, sasamban mi ya at papasyag ing lugud mi kaya. Kapamilatan ding panalangin ning Indu ning Dios, katmuan mu kami karing kekang kanwanan, at pagkaluban meng kapayapan ing kekaming yatu, ing kekaming bansa, at iting kekaming parokya, king aldo ngeni at kekaban niting bayung banua. Iti ngan aduan mi king lagyu nang Jesus a Ginu mi. Amen. Amen. Pamamasang ibat king libru ding Bilang. Ngana ning Ginu kang Moises, Sabian mu kang Aaron at karing anak nang lalaki, king ini ya ing sabian da ning babie re ing bendisyun karing memalen na ning Israel. Kanwanan na ko sana ning Ginu at ingatan. Aslagan na kayu sana ning Ginu king ganaka na, at maging malam ya kekayu. Mananu na sanang lingapan na kayu ning Ginu, at pagkaluban nang kapayapan. Makanyan deng sasambit la ning lagyu ku karing memalen na ning Israel, at panwanan ku la. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Nakatamu sana, ing Dios panwanan nakatamu sana, ing Dios lunusan nakatamu sana, ing Dios panwanan nakatamu sana. Ing Dios lunusan nakatamu sana, ing Dios panwanan nakatamu sana, ing Dios lunusan nakatamu sana, ing Dios panwanan nakatamu sana. Lunusan nakatamu sana ning Dios, at panuanan. Payaslagan ne sana ing lupa na kekatamu. Abalu re sana ing dalan na king yatu. Karing sablang bansa ing kaligtasan na. Dios, lunusan na katamu sana. Dios, panuanan na katamu sana. Ing Dios, lunusan na katamu sana. Ing Dios, panuanan na katamu sana. Tumula la at magsaya ding bansa, uling panimunan na la ding tau. Kambe ning alang pamangabiran, ding bansa king yatu kekang tatayran. Ing Dios, lunusan na katamu sana. Ing Dios, panuanan na katamu sana. Ing Dios, lunusan na katamu sana. Ing Dios, panuanan na katamu sana. Ding tau purian da ka sana, O Dios. Ding tau purian da ka sana. Panuanan na katamu sana ning Dios. Pitakutan de sana ding sepu ning yatu. Ing Dios, lunusan na katamu sana. Ing Dios, panuanan na katamu sana. Ing Dios, lunusan na katamu sana. Ing Dios, panuanan na katamu sana. Ing Dios, lunusan na katamu sana. Ing Dios, panuanan na katamu sana. Ing Dios, lunusan na katamu sana. Ing Dios, panuanan na katamu sana. Pamamasang ibat king sulat nang San Pablo karing tau Galacia. Inyang miras na ing mituldung panaun, tinubud ne ning Dios ing keyang Anak. Mibait ya king metung a babai at mibie-bie ya lalam nang upaya ning batas da ring Judio. Ba na lang atbusan detang atyu king sakup na ning batas, ban malyari tamung maging anak na ning Dios. Anting katunayan, king ikayu pin, anak na kayu, tinubud ne ning Dios ing Espiritu na ning keyang Anak karing pusu tamu. Ing Espiritung mamaus masikan, Tatang, kanakung Tatang. Uli na niti, anak na kayu ning Dios, e na kayu alipan. At nung ing Dios gewa na kayung anak na, ibie na kekayu ing sablang mangaintulid karing keyang anak. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Kanitang minuna, migsalita ing Dios karing kekatamung pipumpunan kapamilatan ding propeta. Ngeni magsalita ya kekatamu kapamilatan ning keyang Anak. Aleluya, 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 aleluya. Ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Lucas. Ligaya keka, O Ginu. Ding pastul memalagwa lang meko at atagpuan da la ri Maria ampon i Jose, at ikit de ing bingut makakera ya king lalabangan. Panakit da ring pastul king bingut, belita ra karela ing sinabi na ning anghel tungkul kaya. At ding sablang mekaramdam king balita da ring anghel, ding pastul, mipamulala lang e mu nanu. Mitanam la reting bage king pamisip nang Maria at mibule-bule ya tungkul kareti. Mibalik la king marangle ring pastul kambe ning kapurian king Dios, uli ning sablang dimdam da ampon ikit, makayakma ngan ing sinabi na ning anghel karela. Kalabas na ning paruminggu, anyang miras na ing aldo masirkumsisyun ya ing bingut, pemaliguan deng Jesus, ing lagyung binie na kaya ning anghel, bayu ya pa mipangagli. Kaluguran kung kapatad, ing mayap a balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a abak pu kekayu ngan. Kumusta ko pu? Happy New Year pu kekatamu ngan. Happy New Year pu. Happy New Year pu. So, ikayu reng tatakut keng akbung ne. Ay ko linwal na bengi. Balaku pu ala nang simba ngeni. Suta na ngan na bengi kening patio. Balaku e ku mitalakad. Puyat ta ngan pu kanini. Pati reng choir. Balamu e la pa ngan metudtud dening choir. E la migkanta napun. Pati pu reng maidens, kukutnan ko nandin. E la pa kanu metudtud. Sing Virgie yang memasa na bengi. Dening EMDC, ila mu naman na bengi. Migising la pu para kekayu. Palakpakan ta la pu. Salamat pu. Salamat. At mayap a oras pu, at mitinalakad kayu naman para abayan, misasanmetung tamu kaniting mumunang misa ning bayung banua. Kaniti pung New Year, ing pagmasusyan tamu, ing solemnidad, marangal a kafiestan pamigaganaka, papuri kang Maria, anting Indu ning Dios. Mary, Mother of God. O bat makanyan ya kasuerte i Maria? O bat penuanan ne ning Dios? O bat malam ya lub kaya ing Apung Ginu? O bat matula ya ing Dios kaya? O bat binindisyunan neng e mu nanu ning Dios i Maria? Atin pung metung amanung mababanggit tungkul kang Maria. Andat ating mayap a balitang miras kaya, andat ating kapagsubukan, andat ating malyari kaya. Metung la mu pu sasabian ding ebanghelista tungkul kang Maria. Selikut na la, tenam na la reting bage keng pusu na, at pibule-bulayan na la. Malam ya lub ing Dios kang Maria. Paburitu ne i Maria. Uling siguru ikit na ita. Ing Birhen, balu nang isalikut ing pusu na, inggang grasya, inggang malilyari ing bie na. Mary kept all these things in her heart. At nanu pung buri nang sabian nita, selikut no ring egana-ganang bage keng pusu na? Adua mu pung implied, adua mung bage. Mumuna ini. Sasalikut no ring bage-bage keng pusu na, buri nang sabian, atin yang sasalikut at atin yang ugse. E naman egana-gana sasalikut nang Maria keng pusu na. E naman egana-gana tatanam na. Buri nang sabian nini, atin yang sasalikut at atin yang ugse. Itamu man pu ngening bayung banua, dapat mabiasa ta kanini. Saliksikan ta ing pusu tamu. Pilinan yu la mu retang papanitilian yu, retang salikut yu, at dapat malualas ko lub yugse ring sablang e kailangan. Dapat biasa tang mag-delete. Dapat balu ta lang i-trash. Dapat balu ta lang ugse ring bage-bage na e ta naman kailangan. Alimbawa, ugse la ngan deng makatas presyun, makatas kile, ampong makatas sugar. Yugse ta la ring makasora, ampong makasira. Yugse ta la ring nanuman inggit, nanuman indredus, nanuman makabuak kekatamu, nanuman makangitngit kekatamu. Dapat balu ta lang yugse reta. Nung ali, kumatmu ya ing pusu tamu, kaybat bigla ta nang mibulang at mate tamu. Balu yung salikut nanu mung mabie grasya kekayu. Dapat balu yung isalikut nanu mung maka-inspire kekayu, nanu mung maka-touch kekayu, nanu mung makatula kekayu, nanu mung makasikan lub kekayu. Deni mu dapat ilang salikut tamu keng pusu tamu. Alimbawa, i Maria, balu nang nanung itanam keng pusu na. E na tenam at e na pinansin itang miglakad lang makaba bayu ya menganak, alang baleng tinanggap karela, metung yang sabsaban nung nukarin menganak ya. Ay, kelinwa na ngan ita. Ing mung tenam na at tindanan na, itang marimlang benging beit ne ing bugtung nang anak ning Dios. Tindanan na mu rening masayang minuna nang bisita ning anak na. Tinggap na mu ing lugud nang Jose kaya. Tinggap na mu ing marimlang bengi anyang minunang Pasku ning Dios a mibait kaya. Balu nang isalikut at balu nang ilele nanung dapat ilele. Ngening bayung banua, masanting ya pung pagkakataun. Lawen taya ing bie tamu, lawen taya ing milabas. So, nanu ing pwede tang tandanan, salikut, at nanu ing pwede tang yugse, ban maging malualas ta pilubluban, at maging kalugud-lugud arapan na ning Dios, kalupa na ning Birhen. Amen. Amen. Kadua, buri nang sabian, manatili yang malualas ing pusu nang Maria. Malualas ya. Balu nang Maria, e naman e gana-gana perfecto, anggang i Joseng asawa na, balu na magkamali ya rin, atin ya naman kakulangan. Minsan pin, inisip nang San Jose, ing kawan ya ne e. Balu na ing bie, e ngan perfecto. Dapat balu tamu pu ita. Nung anggang ngeni e yu atanggap ita, aro, maging masukal ko lub at masora king bie yu, maski bayung banua. Dapat balu yung tanggapan na ing bie e ngan masalese. Ing bie masakit ya. Ing bie neng kai e ya pante-pante lawe. Dapat mamie kong allowance keng pusu yu, king nanuman kakulangan daralanan ning bie, nanuman kakulangan deng kaluguran yu, nanuman kakulangan karing familia yu. Ban kanita, agyu yung ilulan nanuman dadala na ning bie kekayu. Amen? Amen. Atin ku pung kuwentu kekayu. Anyang milabas a piesta tamu, itang tauling diling misa, 5:30 ning gatpanapun, isipan ku, maranun kung manik, ba na kung painawa, uling mapagal ku. Oneng kaybat na pu ning misa, aru, e la tinuknang dening lalapit, papa-bless, papangadi, papabindisyun, at no pu karakal kaybat misa. At e ku pu akalinwan deng atlung tau, atlung babai. Linapit kanaku. Among, ara, pa-bless mi ya pu i tatang mi. Pero e ke pu abe, anya dadalan ku na mu pu ining ID na. Ing metung dadala ne ing pitaka nang tatang na. Ing metung magdala yang panyu para kang tatang na. Paki-bless yu pu uling masakit la at e la makapunta keti pisamban. Ay, talaga pung taimtim kung pengadi at binless ku la nanuman detang daralan da hinggil kang tatang da. At no pu karakal deng pepa-bless, halos metung ku pu atang oras keni, kaybat da ring pepa-bless, deng papa-picture, post-post ku makanyan, kaluat, kaluat. At anyang meko na ku mu, atin pantatagal. So, mengan ku sinaguli karin, abe nang Boss Joe, ring Fiesta Committee, kaybat manik na ku pu sana, dimdam kung atin pang mangie keni kilwal. So, tinipa ku, linwal ku kening patio, at mengapamulala ku keng ikit ku. At no karakal ding tau, halos tau la betis, ikayu pu siguru kayabe ko kareta, mitipun-tipun la, e la bisang mako, atyu la keni kalat-kalat king patio, panamdaman da ing marimlang hangin, ing manyaman a bengi, miluluklukan la, mikakaluguran, mipafamilya, abe do ring anak da, manggigut lang mani, mamangan la, mamialung la ring anak da, mipapagkwentuhan la, mipapag-date la reng mitau. Ay, atyu la ngan pu, e la bisang mako. E ku balu nang, manaya la sigurung fireworks, balu da naman alang fireworks. Manaya lang palabas, balu da naman alang palabas. So, keni la mu pung at no kakuswelo. At ipasno ku pu. Milako ku tundu. Linukluk ku sa sinaguli, mekipag-picture-picture na naman karing dakal, at mekipagkwentuhan karela. Maniwala ku pu, ita ing tune fiesta da ring tau Betis. Keni ku pu ikit ita, e ku akakit ita karing aliwang parokya. Ay, kasaya da pu ring tau. Ababakas mu karing lupa da, keng timan da, at no kasaya, at no kakuswelo. Paten mi no pu sana reng sulu, anyang 11:30 na ita. Linawe deng marok matay mon. Balamu, 24 hours la reng sulu, ngara kang mon. E la pa pala bisang mako, so sinindi nang pasibayu mon deng sulu. Makanyan. Ita pung ikit kung ita, mitanam keng pusu ku kabang kaba. Uling balamu, grasya ne ning Dios para kekatamu ngan. Amen? Amen. Uli pung kwento. Minsan pu atin kung akilalang metung matua. 90 years old ne. Pero malagu ya pa, diretsu ya pa talakad, masala ya pa mata, isip ampong palugbug. At ne talaga kalagung kalagu. Lepitan ke, "Apo," ngaku. "Sabian mu na mu kanaku, Nanu ing beauty secret mu? O, ba't anggang ngeni at nakakalagu? Lupa ka panganak, kalagung-kalagu. Tiniman ya mu, ngana, amo ngana. E mu panyabian ne, ngana man. Ining beauty secret ku, ngana. Balang bengi, bayu ku matudtud, miminum kung metung a beer. Wa, metung beer kanu. Ay, ay, ay. Ini sikretu ku, amo ngana. Ini sikretu ku. E ku mabuluk a isip, at e ku mabuluk a yasbuk. E mabuluk a isip, at e mabuluk a yasbuk. Anya siguru, malagu ku pa, at bibindisyunan na ku ning Dios. Balu na ning matuang ini, nanung itanam na, at nanung pwede nang iugse. Amen. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, linatnang king banua't yatu, at kang Jesucristo a anak a bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut, tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampon mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santos, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ding mete, at king bie alang angga. Amen. Manaus ta, manalangin ta ngeni, at pasaup king Indung Birhen Maria, ban idaun king Dios deng panalangin tamu, reng kapagnasan tamu, reng resolusyun tamu kaniting bayung banua. At nga tamung manalangin, Ginu, panuanan mu kami at ingatan. Itangan pu. Ginu, panuanan mu kami at ingatan. Ginu, itugtug mu ing kekang grasya king Santa Iglesia, ban ing kabilugan nang balayan ning Dios sumulung ya king kasalpantayanan at kapanaligan, ban mikapamisan metung at pamitambayan, pilatan da ring mamuntukan at ding laiko. Ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, panuanan mu kami at ingatan. Ginu, bendisyunan mu ring sablang pari at relihiyosu, ban mibie-bie la agpang king ebanghelyu at ipasiag de iti, ban ding pusu ra mibuklat la king balang metung, ban migit dong lingapan ding pekamalati at tauli, ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, panuatan mu kami at ingatan. Ginu, bendisyunan mu ring sablang pengari, ban maging tapat la't malugud king metung at metung, antimo ning nung makananu kang tapat at mamulub karela, ban ikablas da ing sarili mung lugud karing karelang anak, ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, panuanan mu kami at ingatan. Ginu, bendisyunan me ing kekaming bansa, ban mikahustisya, busal mi, kapanintunan para karing sabla, ban ding e gana-gana pamikatagan la karing likas nang pibandian. At kapayapan at pamisan metung king kekang pamiyayaliwa. Ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, panuanan mu kami at ingatan. Yabe tala pu karing panalangin tamu ring kapatad tamung mag-wedding anniversary, i Raul at Leni Gozum, Ricky at Alma Romero. Para pu karing kapatad tamung mag-birthday, Maria Carmela Joyce Lozano, Pulimena Gonzales, Jasmine Serrano, Edita Gorospe, Anria Jaycel Yabut, i JC de los Santos. Para pu king kapasalamatan da ri Edgar at Cecil Turla, Doktora Leleng Santiago, ding kayang familia, i Rolando at Catherine Sebastian. Para pu karing intensyon nang Brother Rolly Teng. Para pu king kapayapan ding kaladua ra ri JC Drenz, Hayden Gonzales, Heidi Robinson, Josefina Ricafort, Generosa Turla, ampo i Nat Arcilia. At para pu karing sarili tamung intensyon, ding sarili tang familia, ding sarili tang New Year's resolution, tahimik at malugud talang idaun king Dios. O Dios a Ibpa mi, patuloy mu ke sanang bebendisyunan at ingatan ikami at ding kekaming familia, kekaban niting bayung banua, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap la arapan na ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri't kaligayan ning keyang lagyu, king kekatamung ikasaplala at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Dios a Ibpa mi, pagmasusyan mi kaniting panahun ing umpisa na ning kekaming kaligtasan. Kaniting kafiesta nang Maria, ing Indu ning Dios, aduan mi king ing kekeng kaligtasan, miras sana king kayang kaganapan, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimu. Isipan ya't luguran ing Dios. Isipan mi at kaluguran. Pasalamat ta king Dios a Ginu tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati, o Ibpa, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Kapamilatan na ning metung a makapagmulala at e pasabing misteryu, ing Nuan a Birhen Maria, kigli ne ing bugtung mung Anak, at dela ne king dalise nang sepupunan ing Ginu ning banua. Ya a alang akikilalang lalaki, meging metung yang indu. Ya a menganak, menatili yang birhen. Uli nita, kambe da ring sablang koro ding angeles, daralit mi ing keka ligaya, at ngami ngan kakanta. O Dios a Ibpa mi, tutu kang banal at buri ming paramdam keka ing kekaming kapasalamatan. Daraun mi la keka deting tinape ampong alak, at aduan ming itubud me ing Espiritu Santo, ban deti malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Ban kanita, adaun mi keka ing pigkalub mu kekami. Ketang benging bayu ya mate, kabang kasulu na la ring kayang kakaluguran king karelang tauling hapunan, kinua ne ing tinape. Pepasalamat ya keka, pirasu ne, at binye ne karing kayang disipulus, ngana: Tanggapan ye iti ikongan at kanan ye. Iti ya ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat na ning hapunan, kinua ne ing kalis, pasibayu yang pepasalamat keka, binye ne ing kalis karing kayang disipulus, ngana: Tanggapan ye iti ikongan at minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan ye iti anting kapigaganakan kanaku. Gaganakan taya ngeni ing Ginu, anya matula tang ipasyag ing misteryo ning kasalpantayanan. Ibpa, uling kaluguran mu kami, agkatan mu keng lumapit king kekang dulang, katmuan mu kami king tula ning Espiritu Santo, kabang tatanggapan mi ing katawan at daya ning kekang Anak. Ginu, ala kang kakalinuan karing anak mu, aduan ming ingatan mu la deng kaluguran mi, lalung-lalu na i Francisco, kekaming Papa, i Florentino, kekaming Obispo, at panalangin mi la ding kekaming makatua at ding kekaming meangu na bie. Ganakan mu la ding daralan kasakitan at lungkut. Ganakan mu ding Kristianu nukarin la pa man, at ding sablang tau king mabilug a yatu, lalung-lalu na ding masakit at ding pakakalulu. Maglapo kaming kapurian, potang akakit ming gagan mu para kekami, kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Ngeni pu anting metung a familia, abe-abe tamung mipapanalangin king Dios, karing amanung tiru na kekatamu ning Ginu. Atyu banua, misamban ya ing lagyu mu, Datang kekami ing pamaghari mu, mipamintuan ya ing lub mu keti sulip anti banua, keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mi king aldo ngeni. At ipatawad mu ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke ipaisaul king tuksu, nune ikabus, nune ikabus king marok. Ibpa mi, Ibpa mi, Ibpa mi. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung pagkalub ing kapayapan king panahun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati kaming mikabus king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan, kabang manenaya kami kambe ning maligayang kapanaligan king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya, manggaman king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kakung kapayapan babie ku kekayu. E mu sa babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at pamayapan me ampong bilugan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari, manggaman king alang angga. Amen. Amen. Ing kapayapan ning Ginu manatili sana kapilan man kekayu ngan. At keka anti mu rin. Malugud tayu pung ibie ngeni ing kapayapan nang Kristo, kapamilatan ning pamag-greet tamung Happy New Year pu king metung at metung. Happy New Year pu kekayu ngan. Happy New Year pu. Happy New Year pu kekayu ngan. Happy New Year. Happy New Year. Ilan kayu? Di kayu lang. Ini pu ing Ginu tang Jesucristo, ing Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan na ning yatu. Mapalad tamu itamung mayayaus tanggap king Ginu. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Mapilan mu pung kapabaluan, ala tana pung misa kanyan ngening abak. Ing tutuki pung misa, potang 5:30 ning gatpanapun, at para Domingo ne pu ita, anticipated Mass. Bukas pu, mibalik tana keng regular schedule tamu, Domingo bukas, deng misa, 6, 9, ampo pung 5:30. Keng Lunis, alang opisina, alang misa, ing misa pu, Martes ne mu, 5:30 ning gatpanapun. Kaybat pu, buri ko pung pasalamatan, maragul a maragul a pasalamat pu. Taus-pusung pasalamat, pasalamat, talagang pasalamat pu. Karing ngang memie regalu, pamangan, kalame, aginaldo, para kekami ngan pu keti king kumbento. Pati di Dines, i JC, i Edmond, ampo pu i Jen. Dakal a dakal pung salamat karing memie regalu kekami. E da ko ngan pu abanggitan, pero balu mi la pu at pasalamatan da ko pu. Pasalamat ta rin pu kang Boss Joe at karing Fiesta Committee, karing migdaun lamak anyang milabas a simbang bengi, karing familia nang Atsing Selgo Sioku, karing kekatamung seminarista, karing organisasyun at barangay chapel coordinators, kang Among Greg, Among Tony, Among Charlie, na sinaup anyang simbang bengi, karing mig-sponsor pamangan anyang simbang bengi at misang ganing aldo, karing miglinis, mengayak, sinaup, bang kanita maging malagu ya ing altar tamu anyang piesta, anyang simbang bengi, ngening bayung banua, karing pintor ning kekatamung mural wall, at kekayu ngan pu. Dakal a dakal a salamat pu kekayu, king pamisanmetung yu, pamanagun yu pu karening kekatamung liturhiya. Palakpakan taya pu ing balang metung at metung kekatamu. Thank you very much pu. At ngening abak pu, minsan pa pasalamatan tala ring choir na e pa metudtud ngeni, ring media pu, na anggang bengi magobra, deng lectors, commentators, CMTC, deng kekatamung knights, pati pu reng Martyrs Group, deng manyalud, dakal a dakal pung salamat kekayu ngan. Balamu e la pu papagal deni. Anya inspirado ku uling mas masipag la pu kanaku. So, dinan tala pung mayap a oras. Kaybat, ano pa? Ala na pu. Lalakad ta pu ngeni. Para pu king tauli tang panalangin, malugud talang ganakan ding familia tamu, ring anak tamu, lalung-lalu na reng kapagnasan tamu ngening bayung banua, reng New Year's resolution tamu, reng buri tang panalangin ngening banuang daratang. Para karela ngan, Bapung Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu king makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Santiago Apostol, ipanalangin mu kami. Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami. San Jose, panalangin mu kami. Santo Cristo del Perdon, pakaluluan mu kami. Ini pu ing assignment tamu. E ku pu mamie assignment. Sobra na ing assignment yu. Ala na ku man gagawan. So, metung namu pung wish para kekayu ngan. Ini pu ing wish ku para kekatamu. Ali mu itang maging masaya tamu. Given ne pu ita, masaya tamu, itamung tau Betis. Nune ing wish ku pu para kekayu, ing maging maganaka ko ngan sana. Maging maganaka at maganaka at maganaka. Maging maluwalas pilubluban, ban kanita balu yu nanung pwedeng isalikut, nanung pwedeng iugse. At potang maganaka tamu, mas maging tamung masaya. Ita mu pu ing kapagnasan ku para kekatamu ngan. Amen? Amen. At para pu king tauling bendisyun, nung atatandanan ye pu itang mumunang pamamasa, ngana ning Dios kang Moises, ing bibindisyunan mu ring kanakung balayan, makanini ing sabian mu, ngana ning Dios. May the good Lord bless. Find that long awaited your troubles, all your fortune 10 times 10. May the good Lord bless and keep you till we meet again. May there be a sunlight shining and a songbird in every tree. May there be a silver lining back on every cloud you see. Fill your dreams with sweet tomorrow. Never mind what might be. And keep you till we meet again. May the good Lord bless and keep you till we meet. At ing maganakang Dios, bendisyunan na kayu at ingatan at ing kekong familia. King lagyu na ning Ibpa, o ning Anak, o ning Espiritu Santo. Amen. Ing misa tamu midaun ne, ume kayu king kapayapan at tula ning Ginu. Salamat king Dios. Happy New Year pu kekayu ngan. Happy New Year pu. Salamat pu king kekong pamanagun. Happy New Year pu. Kayabe ta pu. Ang Pasko ay sumapit, tayo ay magsiyawit ng magagandang himig, dahil sa Diyos ay pag-ibig, tayo ay matuwa ating magbuhat ngayon, kahit hindi Pasko ay magbigayan. Mabilis! Bagong taon ay magbagong buhay, nang lumigaya ang ating bayan. Tayo'y magsikap upang makamtan natin ang kasaganahan. Terak! Tayo'y magsiawit habang ang mundo'y tahimik. Tayo mag-alay na sanggol na dulot ng langit. Tayo'y mag-alay, ating sundin ang gintong aral at magbuhat ngayon, kahit hindi Pasko ay magbigaya. At magbuhat ngayon, kahit hindi Pasko ay magbigayan. At magbuhat ngayon, kahit hindi Pasko ay magbigayan. Atin kayu pung makasadyang almusal, hamun, kalame, ubas, saupan yu ku pu mangisan. Atyu pu kening gazebo. Makiabe ta pu keng almusal choir, media, magalmusal ta pa mu pu. Pu ring mag-serve, magalmusal ta pa mu pu. Sige pu, Happy New Year pu. Dakal pu salamat kekayu ngan.